Sigur ku si. I manera nos televidentenan sa, Franci resientemente a sera un kombenio ku Rejuvenate Medi Spa i drenta un reto serio pa baha peso. Awe, dos siman despues por bisa ku Franci ta bayendo riba un bon kaminda. Den dos siman ya kaba el a logra baha 5 kilo i den su midina esaki ta hopi mas notabel. Pero esaki sigur ta danki na su determinashon pa sigui ku e dieta estrikto i sigui e tratamentu i konsehonan profeshonal di Rejuvenate. Well. Pabien! Danki. Mi ta hopi orguyoso i mi ta kere mi por menshoná tambe ku un rato pasá mi por a midi i señora Ana a informá mi ku Bo digo bisa, ta hopi importante. Osea, no sende homber hopi biando wòrdu ke kon aki, pero tòg bo tin hopi dama ku ta sintonisá nos, anto kon e midina a bai den 2 siman? Den sintura, den 2 siman mi a baha 12 centimeter. Tana! Ah, deze boso, esei ta hopi shona. Nos a sigui traha duru riba dje. En total, na tur e midina mi a baha 54 centimeter i nos ta bai sigui fuerte riba dje pasobra mi tin un meta grandi. Franci ta hopi determiná biaha. Sigur ku si. Pouch pe. Korekto. I no, mi tin paden, no? Sí, sí, no, no, nos ta bo un voorsprong. Ah, ya, sí, ta bon. E determinashon di mi tin ki ta malioso. Aha, e pide. Awor mas spantabo mas ku mi. Sí, awor ke mi tin kuminsá. Ah, well, sí. Hopi éksito, Frans. Danki, Ronnie, danki. Sigur, hopi bon.